Хытӑ каяша вӑхӑтра илсе тухмалла. Ӑпӑр-тапӑр пухмалли лаптӑксене йӗркене кӗртмелле. Ҫутҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑма тӳлесе татмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канмалли куна пӑхмасӑр министрсемпе тата район-хула администрацийӗсен ертӳҫисемпе видеоҫыхӑну мелӗпе калаҫрӗ. Хӑш-пӗр район администрацийӗн пуҫлӑхне сахал мар сӑмах тиврӗ канашлура. Йӑлари хытӑ каяша турттарас ыйту чылайранпа калаҫтарать пулин те ӑна татса панӑ теме иртерех-ха. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Ҫӗрпӳпе Красноармейски тӑрӑхӗсем чи малтан ҫӗнӗлле ӗҫлеме тытӑнатпӑр тесе шантарнӑччӗ. Анчах сӑмаха тытайман теме те пулать халӗ. Ҫакна Михаил Игнатьев нумаях пулмасть хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Ертӳҫӗсем ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗҫ. Ӑпӑр-тапӑра пухмалли вырӑнсене йӗркелесе ҫитернӗ районсем те пур. Кунта Куславккасемпе Ҫӗмӗрлесене тата Канаш хулине палӑртмалла. Паянхи куна хытӑ каяш пухмалли лапамсенче 18 000 ытла контейнер вырнаҫтарнӑ. Регионти оператор ҫывӑх вӑхӑтра тата 4 000 ытла туянма палӑртать. Наци проекчӗсем пирки те калаҫрӗҫ пуҫлӑхсем. Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев строительство объекчӗсене вӑхӑтра тата туллин пурнӑҫа кӗртмеллине асӑрхаттарса хӑварнӑ май проектсен институтне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратмаллине каланӑ. Ку Чӑваш Ене те пырса тивет. Ҫавӑнпа та тӗллеве ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Регион Пуҫлӑхӗ хӑйӗн сӑмахӗнче республикӑра эрех-сӑра ӗҫсе вилекенсен шучӗ йышланса пынине те палӑртрӗ. Район, хула администрацийӗсен ертӳҫисене инкексен сӑлтавӗсене уҫӑмлатма хушрӗ Михаил Васильевич. Республикӑра пурӑнакан халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирӗн тӗп тивӗҫ пулнине пӗр ҫеккунтлӑха та манмалла маррине астутарчӗ. Видеоканашлу вӑхӑтӗнче ертӳҫӗсем газпа усӑ куракансен парӑмӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан муниципалитет пӗрлешӗвӗсен парӑмӗ 17% чакса 1 миллиард та 218 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Анчах ку лӑпланса лармалли сӑлтав мар. Элӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тата Шупашкар районӗсен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса тӑрӑшмалла. Вӑрнарсем, Сӗнтӗрвӑррисем, Вӑрмарсем те аванах ӗҫлесе пырайманни курӑнать. Михаил Игнатьев яваплисене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен мӗнпур ыйтӑва татса памалла терӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвне Чӑваш Енӗн транспорт министрӗ Александр Николаев уҫӑмлатрӗ. Вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсене тӗпрен ҫӗнетме тата юсав ӗҫӗсем тума сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем патне илсе пыракан ҫулсем халӑхшӑн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ май укҫапа туллин те вӑхӑтра усӑ курма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.